Good afternoon, children. Today, you all were asking about the portion of the final exam, revised portion, isn't it? ये आप लोग पूछ रहे हो ना? Yes, sir. So, Yes, ma'am. although it is officially not announced, officially अभी सर की तरफ से नहीं आया है, लेकिन आप लोग तब भी लिख लीजिए कि कौन कौन टेंटेटिव चैप्टर्स है जो हम सेलेक्ट करके हम लोग डिस्कस करने के बाद दिए हैं. वो है आपका चैप्टर एसिड बेसिस एंड सॉल्ट, chapter acid bases and salt. Then after that heat chapter. Then reproduction in plants. Then fabric from fiber. No, not fabric from fiber. No, just omit this one. Fabric from fiber नहीं है. Forest, water, electric current and its effect. Acid, bases and salt. Once again you all see acid, bases and salt. Heat. Then reproduction in plants. Forests, water and electric current and its effect. So it has been deducted to a great extent. बहुत कम कर दिया गया है, तो आप लोग इसमें अच्छा करने की कोशिश करिएगा. तो आज हम लोग एसिड बेसिस एंड एनी प्रॉब्लम इन No, ma'am. acid base and salt? No, ma'am. No, ma'am. We will decide with chapter heat. आज हम लोग heat chapter रिवाइज करेंगे, ठीक है? चलो start with heat. Chapter number 5. Now children, when we were talking about heat, then heat is concerned with the temperature word, isn't it? अगर हम किसी hot body को देखते हैं या environment में अगर heat को experience करना होता है, तो हम लोग क्या करते हैं? सबसे पहले उसके temperature को मापते हैं. या we can define heat temperature as the degree of hotness of that body. Then, if we are defining about heat, we all know that in summer season, when you return back from school, then what do you feel? You feel that everything should be cool. It should be relaxing for you. Relaxing means you should have some cold water, you should have fan, you should have AC. Why is it so? Because you are coming from scorching sun, and that you want to stabilize the body temperature which you have attained from the environment. Because at that time, the temperature of the environment is very high. उस समय high है, ठीक है? तो उसी तरह से होता है अभी विंटर में. विंटर में क्या होता है? हम लोग सब गर्म चीज खाना चाहते हैं या पीना चाहते हैं या अपने बॉडी को कवर करना चाहते हैं. एवरीथिंग वी वांट टू डू अकॉर्डिंग टू द in just an adverse condition to protect ourselves. Like if we are just experiencing the summer season, then we want to have coldness, and if we are having winter season, then we want to have hotness throughout our just around ourselves. Then we can also say that heat is also a what? Form of energy. Heat भी एक क्या है? Form of energy है, और इसको हम लोग ट्रांसफर कर सकते हैं एक बॉडी से दूसरे बॉडी में. जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि एनर्जी जब भी कोई चीज होता है तो वो क्रिएट नहीं किया जा सकता है, वो डिस्ट्रॉय भी नहीं होता. तो हियर
our body's heat is also a form of energy, so it will neither be created nor be destroyed. So यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि हमारा जो हीट एनर्जी है वो ट्रांसफर हो जाता है। आप कभी एक कप टी ले लो या कप ऑफ हॉट कॉफी लो या मिल्क लो, तो आप देखते होगे कि जब उसको आप थोड़ी देर रख देते हो तो वो क्या हो जाता है, ल्यूकवार्म होगा, फिर वो नॉर्मल हो जाएगा अपने रूम टेम्परेचर। तो वो हीट जो उसमें बॉइलिंग के थ्रू या उसमें जो ट्रांसफर किया गया बाय हीटिंग इट, तो उसका जो टेम्परेचर हाइक किया वो टेम्परेचर क्या हुआ, धीरे धीरे स्टेबलाइज कर गया। तो हियर we can say that it can be transferred from one body to another. तो वो जो lukewarm हुआ या फिर cold हुआ, तो वो heat उसमें का कहाँ गया, where has it gone? बोलो। Transferred in the environment. It has been transferred to the environment. Environment में वो transfer हो गया, ठीक है। अब transfer of heat always takes place from a body at higher temperature to a body at lower temperature. These are the facts that how the heat is considered as a form of energy, then what changes will take place in that case. So here what we have experienced, that when the transfer of heat takes place, then it will always be from a higher temperature to a lower temperature. अब आप लोग को ये चैप्टर तो एक बार पढ़ चुके हो, तो हम सब चीज नहीं समझाएंगे। आपको एक क्वेश्चन हम पुट अप करते हैं कि when we are talking about what are the effects of heat, so what will you say, what are the physical effects of heat? Then what are the different ones? Change in state, thermal expansion, Thermal expansion. Change of state, change in temperature, thermal expansion. Change in temperature, change of state, and thermal expansion. Yes, these are the physical state. Now one by one, एक एक बच्चा आप उनको समझाइए कि what is this change in temperature? Change in temperature क्या है? You just explain. आप बताइए, बोलो। Change in temperature. बोलो, what is this change in temperature? जब आप when we add heat in some substance, its temperature raises. either you will And when add the we heat or you will remove heat, यही करोगे ना? remove heat, It is a removal of heat from a lower body. its temperature. Your voice is coming, but it is your mic is not working properly. आवाज अच्छी नहीं आ रही है आपकी, चेक करो। For change in temperature, टेम्परेचर चेंज के लिए हम लोग क्या करेंगे, चाहे तो उसमें हीट ऐड करेंगे या उसमें से रिमूव करेंगे, यही करेंगे ना। तो here we can see that the change in temperature can take place only due to addition of heat or by the removal. So this is change in this. In this way we can bring change in temperature, and if the body adds the heat, then the temperature will what? Rise or fall? Rise. Temperature will rise. And if there is a removal of heat, then temperature will Lower. यही क्या क्राइटेरिया है ना, कि जब हम ऐड करेंगे तो टेम्परेचर हाई होगा और जब हम रिमूव करेंगे तो टेम्परेचर फॉल होगा। So this will bring a change in temperature. Then what is this? Change of state. Change of state में क्या होगा? When we add or remove, add some heat, if we add some heat in a ice cube, then it will change to its water state, and if we remove heat from the water, then it will change to ice. Yes. अगर आप ऐड करोगे तो चेंज ऑफ स्टेट का मतलब क्या होता है, क्या क्या किस स्टेट में हमारा
मैटर पाया जाता है या लिक्विड या सॉलिड पाया जाता है? सॉलिड हाँ, स्टेट का मतलब हुआ सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। तो एडिशन में अगर हम हीट ऐड करेंगे तो वो क्या बदल जाएगा? लिक्विड में बदल जाएगा। अगर रिमूव करेंगे मीन्स टेम्परेचर को कम करेंगे तो वो सॉलिड में बदल जाएगा मीन्स वाटर। और अगर हम उसको मोर एडिशन करेंगे तो दैट विल गेट चेंज्ड इनटू गैसेस। तो हुआ चेंज ऑफ स्टेट। Then tell me what is thermal expansion? Thermal expansion क्या है ये बताइए। Expansion of some metals due to the increase in the Most of temperature. different gases And freezing of some the metal due to the decrease in temperature. this phenomenon is known as thermal expansion. Yes, you have said that most solid, liquid and gases expand on heating and this is known as thermal expansion. इसको आप लोग समझ रहे हो अच्छे से? You are understanding? Yes, ma'am. कभी एक्सपीरियंस किए हो कि कोई चीज एक्सपैंड किया है ये हीटिंग के बाद? कुछ एग्जांपल है दिमाग में? Yes, ma'am. Metal, metal object. train tracks. And rail tracks. Yes, metals expand on heating और इसी के कारण हम आपको उस समय जब पढ़ा रहे थे ये चैप्टर तो बताए थे ना कि जो आपका ब्रिजेस बनता है, ब्रिजेस के बीच में गैप इसलिए छोड़ा जाता है कि वो समर को भी एक्सपीरियंस करेगा, विंटर को भी एक्सपीरियंस करेगा और अदर सीजन, रेनी सीजन को भी एक्सपीरियंस करेगा। उस समय टेम्परेचर का डिफरेंस होगा और टेम्परेचर के डिफरेंस के कारण अगर उसमें गैप्स नहीं बनेगा तो गैप्स नहीं बनने के कारण, बनने के टाइम में अगर गैप्स नहीं रहेगा तो आप देखिएगा कि वो आपका ब्रिज क्रैक कर गया या टूट गया। तो इसको अवॉइड करने के लिए just to have this thermal expansion experienced over there, because they experience thermal expansion and there are lots of you can say iron rods and beams and bars are there in the bridges, then it is some gap is left between the while building these bridges. और एक उस it is not muted. You can hear me, no? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, then this is the chemical change. Now the chemical change, what will take place? That the reactants when they are heated, then they can generate a certain different type of substance. Like to prepare oxygen, we have to heat potassium chlorate along with manganese oxide over a flame. और इसके अलावा भी हम लोग बहुत सारे ऐसा रिएक्शंस पढ़ते हैं जिसमें आपको हीटिंग को प्रोवाइड करना पड़ता है ताकि उसमें आपको चेंजेस दिख पाए। तो इन दैट केस अ न्यू सब्सटेंस और प्रोडक्ट इज फॉर्म। अब आपके पास एक डू यू नो टॉपिक है, इसको जरा सा एक बच्चा रीड करो तो। It is interesting to note that ice and cast iron are two of those solids that contract on heating. Cold water at 4 degrees Celsius is known to expand on cooling. This is a property of water helps us to understand first why water pipes sometimes burst at very cold places and in a soft drink glass bottle often cracks when left in the cold compartment for some time. It is also linked with the survival of aquatic animals even in places where the surrounding temperature goes down below 0 degrees Celsius. Expansion or you can say this thermal expansion or expansion of liquid is sometimes beneficial also and sometimes it is harmful also. Like जब winter season होता है तो those areas which have got very low temperature, जिसमें temperature बहुत low हो जाता है और water and you can say ponds and lakes they all get frozen,
तो उसके ऊपर वाले लेयर में वाटर फ्रोजन हो जाता है, बट इट इज बीइंग प्रोटेक्टेड दैट ऑल द living organisms which are there in that pond or lake, they can survive in the lower bed, and in that condition they are benefiting the aquatic animals. लेकिन जब वैसे जगह पर जहां टेम्परेचर माइनस में चल जाता है, वहां पर आप देखिएगा कि वो पाइप्स जो है, वो पाइप्स में वाटर जम जाता है और पाइप कहीं कहीं क्रैक कर जाता है. So that is a harmful aspect. And freezer compartment में आप कभी प्लास्टिक बॉटल में वाटर भर के आप देख लो, और बहुत दिन तक अगर आप उसमें छोड़ दोगे तो वो क्रैक कर जाएगा. तो उसको वो क्यों क्रैक करता है? बिकॉज द अमाउंट विच इज देयर, जो लिक्विड उसमें है, वो लिक्विड जमने के बाद एक्सपैंड करता है, और एक्सपेंशन के कारण उस बॉटल में वो एडजस्ट नहीं कर पाता और वो अपने लिए स्पेस पूछता है और क्रैक करता है. ठीक है? तो टिल हियर एनी प्रॉब्लम? किसी की कोई दिक्कत है यहाँ तक? कोई क्वेश्चन है दिमाग में? तो फर्स्ट क्वेश्चन व्हाट यू कैन हैव इन योर एग्जाम, ये है आपका दिस 2 पॉइंट्स जो आपको दिया हुआ है. एंड डोंट थिंक दैट इन एग्जाम ओनली द क्वेश्चंस एट द बैक विल कम. ऐसा मत सोचना, क्वेश्चंस फ्रॉम इनसाइड कैन आल्सो कम. What are the effects of heat? Describe the physical effect or physical change and chemical change. इस पर आप लोग अच्छे से कमेंट करो, और इसको एक्सप्लेन करने के लिए कभी कभी थर्मल एक्सपेंशन को अलग से भी एक्सप्लेन करने के लिए आ जाता है. ठीक है? Then one device that we have in our day-to-day life, हमारे day-to-day life में जो डिवाइस है, और वो डिवाइस क्या है? Device is that we should have a thermometer to measure the temperature of the surrounding का temperature measure करने के लिए हमारे पास थर्मोमीटर. और थर्मोमीटर हम लोग रूम टेम्परेचर के लिए भी यूज करते हैं, बॉडी टेम्परेचर के लिए भी यूज करते हैं, बट वी हैव a difference in that type of instrument which we use for room temperature and बॉडी टेम्परेचर. जो बॉडी टेम्परेचर के लिए है उसको हम लोग क्लिनिकल थर्मामीटर कहते हैं, और उसका स्ट्रक्चर मरकरी इन ग्लास थर्मामीटर की तरह होता है. बट नाउ अडेज चिल्ड्रन दिस हैज आल्सो चेंज्ड. ये व्यू भी अब बदल गया है. पहले ये हम लोग यूज करते थे ग्लास थर्मामीटर, लेकिन अभी हम लोग कौन सा थर्मामीटर यूज कर रहे हैं बॉडी टेम्परेचर के लिए? डिजिटल थर्मामीटर कर रहे हैं. तो इसमें आप लोग मरकरी का एक्सपेंशन नहीं देख पाते हो, लेकिन ये जो मरकरी इन ग्लास थर्मामीटर अगर किसी के घर में होगा तो आप देखोगे कि जब इसको बॉडी के कांटेक्ट में लाया जाता है, उसके किंक को, मतलब उसके नॉब को जो फ्रंट में रहता है जिसमें मरकरी भरा हुआ रहता है, उसको अगर बॉडी के कांटेक्ट में लाते हो तो यू विल सी दैट इट विल एक्सपैंड इन दैट कैपिलरी. कैपिलरी में एक्सपैंड करके और ऊपर राइज कर. ठीक है? तो इन दैट वे वी कैन से दैट this due to this expansion of mercury, because this is the only metal which is present in the liquid state also, and it can show us a very clear cut expansion due to coming in contact with heat. heat के contact में आने से बहुत क्लियर कट एक्सपेंशन उसमें दिखता है. ठीक है? और इसका स्ट्रक्चर आपके बुक में भी, डायग्राम में भी है, और आप लोग डे टू डे लाइफ में घर में भी इसको देखते हो. नाउ चिल्ड्रन टिल हियर ओनली वी विल डिस्कस टुडे. आज हम लोग इसको थोड़ा रीड भी कर लेते हैं, और कुछ मैटर है कि नहीं. तो वन बाय वन इसको रीड करिए. तो फ्रॉम स्टार्टिंग chapter 5 heat. We are all familiar with the sensations of hot and cold on a hot summer day. We find it uncomfortable to walk barefoot or on a cemented floor, as it is too hot. During winter months, we will find that very floor has been too cold. We express the degree of hotness of a body
hotness of a body through its temperature. The more is temperature, the temperature of a body, the hotter it is, and vice versa. Heat as energy. We know from our daily experience that a bottle of ice cold milk left on a table on a hot summer day soon warms up. A glass tumbler of boiling hot milk kept on the same table cools down after a while. It shows that when the temperatures of a body and its surroundings are different, there is a transfer of energy between the body and its surroundings. This transfer continues till the body and its surroundings attain the same temperature. In the case of ice cold milk bottle, heat flows from the surroundings to the bottle. In the case of boiling hot milk tumbler, it flows from the glass tumbler to the surroundings. Based on such experience, we say that heat is a So form of this transfer of heat will take place till when? जब कब तक ये होता रहेगा transfer? Till it When attains the surrounding temperature is same equal to the temperature of the environment. object. Yes, the same temperature of the environment. Environment की temperature के बराबर जब वो हो जाएगा, then the transfer will stop. चलो next. heat is a form of energy. Heat energy, thermal energy that is transferred from one body to another due to the existence of a temperature difference between them. Second, transfer of heat energy, thermal energy always takes place from the body at a higher temperature to that at a lower temperature. Let us now perform an activity which shows that energy is a form of energy, that heat is a form of energy and it can be converted into other forms of energy. Activity 1, to show that we can get other forms of energy from heat. Take a vessel half filled with water, cover it with a light aluminum lid and heat it over a flame. We will see that the water starts boiling after a while. The lid then rises up and falls down. Again and again, here the steam formed by the heated water could raise the lid. It therefore does mechanical work. This shows that it is a form of energy and it can be used to do mechanical work. Do you know, in early days, heat was considered as a Okay. fluid. So here what is happening? That heat is a form of energy. To prove we take some water in a container and we cover it with lid. When it starts boiling, we see that the lid is moving up and down. Lid ऊपर नीचे move कर रहा है. So that means what? That there is a form of energy which is making that lid move. So we can say that this shows that this form of energy can be utilized to do mechanical, to move something. तो यही इसी प्रिंसिपल पर हमारा मैम माइक बंद है।
Okay. So Yes, ma'am. what we have studied, that it can do some of the mechanical work with water way. Then, children, please read this one. Heat and temperature. Read karo. Are you able to listen? We often observe that when we heat a body, its temperature rises. This indicates that heat and temperature are related to each other. Heat is the energy of a body that is due to the motion of its constituents particles. Temperature, on the other hand, is just an indicator of this energy. Even a cold object possesses heat energy due to the motion of its particles. When we add heat a body, motion of its molecules becomes faster. Yes. So what we can conclude that when we are adding heat to any body or particles or molecules, then what happens to it? It gets the motion of those particles get enhanced. मोशन इनहैंस हो जाएगा, ठीक है। तो मोशन इनहैंस होगा तो जितना ज्यादा टेम्परेचर आप डालिएगा वो उतना तेजी से वाइब्रेट करेगा, और जितना कम आप उसमें ट्रांसफर करोगे उतना स्लोअर उसका ये होगा बॉडी का पार्टिकल्स का मूवमेंट, और उसके कारण जो इफेक्ट होता है हीट पे, दैट वी कैन सी। इसको भी रीड करिए आप लोग। Effects of heat. When a body is heated, various types of physical and chemical changes are observed to take place. We list below some of the main effects of heat. Physical changes. louder Change in louder temperature. We all know that addition or removal of heat to or from a body brings about a change in its temperature. Addition of heat to a body raises its temperature, whereas removal of heat from a body lowers its temperature. that we have Change of just now studied, that when we add heat to a body, then the temperature rises, and when we are removing heat from a body, then the temperature falls. Next. Change of state. Please read it, children. Under appropriate conditions, addition or removal of heat to or from a body can also bring about a change in its state. For example, on putting a tray of water in a freezer compartment of a refrigerator, the water freezes to form ice. Ice, as we know, is a solid form of water. Similarly, when water is heated over a flame, it starts boiling and gets converted into steam. Steam, as we know, is the gaseous or vapor form of water. So we know that addition and removal of the heat will change the form of the substance. Like if it is heated, then if water is heated, which is in liquid state, it will change it to gaseous state. If water is allowed to place in the freezer compartment where the temperature is very less, then it will become solid. And when it is in the normal condition, then it will be in the liquid state. So the addition and removal of heat can change the state of that substance under appropriate condition. Next. Thermal expansion. Most of solids, liquid, and gases are known to expand on heating. This phenomenon is called thermal expansion. For example, the metal rim to be put on a cart wheel is designed to have a smaller diameter than that of the wheel. When this rim is heated, it becomes red hot, expands and slips onto the wheel easily. When it is cooled, it contracts and grips the wheel firmly. This also we have one example, that to firmly fix the wheel in the cart, we are applying or we are taking the help of a metal rim, and that rim is heated red hot. उसको जब red hot किया जाता है तो उसको pierce करने के बाद वो जब expand करेगा
तो एक्सपेंशन के क्रम में उसको फिक्स किया जाता है और जब वो कूल करेगा तो वो फर्मली उसको होल्ड कर लेता है, ठीक है। देन केमिकल चेंज पढ़िए। Many chemical changes take place only when the reactants are heated up. For example, we can prepare oxygen in the laboratory by heating potassium chlorate along with magnesium oxide at a catalyst over a flame. Magnesium oxide. Catalyst is that which enhances the reaction process. Catalyst इसको कहा जाता है जो हीटिंग के क्रम में डाला जाता है और वो रिएक्शन प्रोसेस को enhance, ठीक है। Do you know we have studied? अब measurement of temperature read करनी है। Ma'am, per do you know? वो हम लोग पढ़ चुके ना अभी। This we have read. Come to the next page. Measurement of temperature. Measurement of temperature. We know that heat is a form of energy and temperature is an indicator of that energy. We often feel that we can get an estimate of the temperature of a body by just touching it. However, through our senses do give us an idea of temperature. They are often Hear my unreliable. voice. Please don't call in between. बीच में आप लोग कॉल करते हो तो कैसे होगा? क्लास कट जाएगा ना। You just don't call. चलिए। Misleading. For example, if we remove an ice tray and a packet of frozen vegetables from the freezer compartment, the ice tray may appear colder to our hand even though both are at the same temperature. We therefore need a more reliable method to know the relative hotness or coldness, that is the temperature of a given body. We use special instruments for this purpose. All such instruments or devices are known as thermometers. So this is a special device to record the temperature of a particular body for its hotness also and for its coldness also. जैसे ही हम लोग की तबीयत थोड़ी खराब होती है तो हम लोग फील करने लगते हैं कि हमारा बॉडी थोड़ा गर्म हो गया, तो उस केस में हम लोग क्या लेते हैं? जो डिवाइस है हमारे पास, थर्मोमीटर लेते हैं और जो नॉर्मल कंडीशन है दैट इज 96 डिग्री फ़ारेनहाइट, वो आपको नॉर्मल से अगर ज्यादा होता है टेम्परेचर, उतना से अगर ज्यादा होगा तो आपका बॉडी प्रॉपरली आप अनईजी फील करने लगोगे। तो इन दैट कंडीशन we take the help of the doctors or we take certain medicines so that the temperature subsides. तो ये हम लोग को पहले जानना जरूरी है कि are we suffering from fever? हम लोग को फीवर है। फीवर कब बोलते हैं हम लोग? जब नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से ज्यादा टेम्परेचर तब हम उसको फीवर बोलते हैं। और वो बॉडी टेम्परेचर जो नॉर्मल कंडीशन है दैट इज ड्यू टू बिकॉज वी आर वार्म ब्लडेड एनिमल्स, हम लोग वार्म ब्लडेड हैं और हर एक एनिमल का एक अपना बॉडी टेम्परेचर होता है, ठीक है। थर्मोमीटर के बारे में पढ़ लीजिए। The thermometer. We find that many of the physical properties of different materials change with temperature in a regular and systematic manner. We can therefore use these properties as a way of measuring temperature. The simplest thermometer with which we all are familiar is the mercury in glass thermometer. It is based on the thermal expansion of mercury. This thermometer is shown in the figure here. It consists of a narrow capillary tube of glass that is closed at its upper end has a bulb at its lower end. The bulb is filled with mercury. Inside the capillary tube, we can see a small shining thread of mercury. The mercury present in the bulb of the thermometer expands when heated. The extent of its expansion and therefore the length of mercury thread in the capillary tube depends on the extent of heating of the thermometer. This in turn depends on the temperature of the object with which the thermometer bulb has been put in contact. The length of the mercury thread can thus give us a measure of the temperature of the object. Okay. So how we will measure? We will put the kink in the contact with the body, either through the mouth or through the armpit, and then you will see that within few seconds or few minutes, you will see that the expansion is shown and the mercury will start rising in that capillary tube, and it will stop to that point where
the body temperature falls. जहां पर अब उस समय उस बॉडी का टेम्परेचर है वहां पर वो राइज करना बंद हो जाएगा और तब आपको उसको देखकर पता चलेगा कि आपके बॉडी का टेम्परेचर कितना। ठीक है। सो टिल हियर एनी प्रॉब्लम टू एनीबॉडी? किसी को कोई प्रॉब्लम है समझने में या कोई क्वेश्चन है आपके पास? Yes or no? Any question you have in your mind till here what I have taught? Bolo, tell me. So, whatever chapters I have told you, as you all know, from tomorrow, 3-4 days you will have holidays. So, whatever chapters I have told you, you please read those chapters and get prepared so that we will have a revision of question answer in the next class. Next class में हम लोग question answer जो back of the chapter है, थोड़ा आपको chapter बताने के बाद back of the question answer जो back में दिया हुआ उसको आप लोग को learn करके आना है. At least 2